Tangde sir pini nili nangli pan kartu jalan teke la pen lo karbiang long arat la pen NC hela arat atum EPSLC AB cetak tanglo pula bang so butak ahok ma ahok ke la pen kolosi A la pen kolosi B la bang so butak nang di tan aklar data karbiang long arat tangla netum EPSLC pula tangte netum top ranking atum ke neli hello Sarkiri Rom Farge General Secretary Alang Lilo Vikram Hansin Rajesh Tiso Rajen Timum Dhoniram Rompi Lapen Dolan Deuri Teron Lapen Samson Teron Laikui Nilitum hello and then Nilitum ke AB pun Nilitum pupe APSLC ke APSLC pun anak non AB buka peklang ke Nilituman lega peklang kali lega marlon ya peklang na kaningje tum do hala ayah tum non long hala long walk ke dam tum la tum si ke peklang lagi nilitum ke pupi lagi APHLC ke siven lah aku APHLC nilitum ba job program sital job party sital la pulo central body pen President General Secretary tum chini dun de pin pen a program ki end ke lage APHLC a program kali lage lage non hala nangli muhati pu lai ho ya program ke lage APHLC a program kali lage mane la ke me thang jong pen oi hala tum aning ke hang pen bang party ke chesang tang tum lo mene la son bang year ko la si la bang so lam la sinani Hardak pen karbiang long arat kapan ketan pot curul. Tante labang so EPSLC po program long nang ipana arjuje pin pen rada tum dunang jima dunang le labang so betak nang di karbiang long arat lapen NC rada pan nang di tan paklar jima. Neli pen ba General Secretary pen neli tum central body tum ninje je tikke lake APHLC program kali lo jong si APHLC program kali dek si kedang bolo te lake APHLC ka pipu ka kam pinak ko gadi lake la non hala mobile nang litin ku bom AB pu pipu atum opinion ni lai ho te lake APHLC ka pipu ya kam lo se claim lo election long ni lipana pe rem ya phan lo la pe ni position ka pang de ya phan lo se claim lo lake la neli kopulama neli position hedi neli kang tui kang dei la na pang dei ya phan lok se claim la lage AP non MP election na neli phan a perem ya phan se claim la lage la si jong si tum karbiang long la pen schedule pangtang ni autonomous state talang long nang ji pulotan de ni tum law pen si claim nang ji law ke the ka tum si claim nang ji ni tum ke law kaning je ver law lam si kaning je ver atum la posin neli tum pu petik ke hala aka pregalong ki dun ke la ke APHLC ka pi phuk che plang det popot la si nilita choning rilo mang hura hala bang APHLC pu che krong thapra non APHLC ka pi phuk akam ke claim atum long ke dun de det nang ji la to ke dun de det nang ki dun lo te la ke APHLC ka pi phuk lo la ke BJP RSS bongo sena to man ke rap dun lo la thek lor lo akon ni tum ke chini ke la non hala ke dam bom atum ke la ke BJP pen bongo sena RSS atum si kerap dun lagi pupi de hala tum konak pen lo ana poisa ke lompo di police dan nep dun de hala tum mangi neli tum mangi download de APHLC tu procession rally download de police dan nep dun kiti ke neli tum mangi kita hala tum apa ke nep ni man neli tum pu red lo la salam amanon ke nep ki long bang nep dun hoi pu be download le de setan non pi ako be download long et Tanda curul lah sah nanti kita